Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir. Við erum ekki hingað komið til að leggja til að við flytjum í sænska kommúnu. Göngum í lífrænt ræktuðum fötum og borðum illgresi. Engar áhyggjur. Við erum ekkert ung vinstri græn. Að lifa fyrir aðra er ekki að helga líf sitt öllum öðrum en manni sjálfum. Lifum fyrir aðra er ekki bara tillaga, þetta er hugsjón. Við lifum fyrir aðra því við búum í samfélagi. Okkur er ekki sama mömmu og pappa. Við gerum hluti fyrir þau og hugsum til þeirra þegar okkur líður illa. Þessir þættir spinnast saman og þegar öll kurl eru komin til grafar, þá er ekki hægt að segja neitt annað en að við lifum fyrir aðra. Og þar liggur kjarni málsins. Við viljum hafa það þannig. Það er ástæða fyrir því að við sögðum skilið við steinaldar siðferðið. Í Guðanna bænum, samfélagið okkar grundvallast á þessu prinsippi. Lifum fyrir aðra. Það er ástæða fyrir því að við hættum að draga konurnar okkur á hárinu og dræpum þá sem okkur sýndist. Og þessi þróun tók tíma. Það tók okkur tíma að komast á þann stað sem við erum á í dag. Það funkar ekki fyrir samfélagið að fólk dræpi bara þá sem er líka illa við og drekti konum út að þeir voru kannski nornir. Mannkynið hefur séð tímann að tvenna. En það er ástæði fyrir að við hörfum frá þessu. Við eigum ekki bara að hugsa okkur sjálf. Við eigum ekki að lifa bara fyrir okkur sjálf. Þetta er það sem við MS-ingar ætlum að mæla með hér í kvöld og þetta er það sem MH-ingar ætla sér að mæla á móti. Það að lifa fyrir aðra felur ekki í sér að vanrækja sjálfa sig. Fórna draumum þínum og virða vilja þinn að vettugi. Auðvitað ekki. Þegar við gerum okkur dagamun og skellum okkur ein í saga spa, þá erum við ekki að gera fyrir neitt annan heldur en sjálf okkur. En það segir ekkert til fyrir hvað við lifum í raun og veru. Við gerum alveg hluti fyrir okkur sjálf. Ég meina, pabbi Billy Elliot til dæmis, hann fór á völlin og fekk sér kaldan. En haldið hann hafi unnið þessari blessuðu námu allt sitt líf bara fyrir sjálfa sig. Hafi bara gerst verkfallsbrjótur að því honum fannst það svo sniðugt. Nei, auðvitað ekki. Hann gerði þetta fyrir Billy, fyrir barnið sitt, fyrir fjölskylduna. Því hann og líkt og við öll lifði fyrir aðra. Og þegar hann liggur á dánabeðinu og hugsar, fyrir hvað lifði ég? Þá hugsar hann ekki, ég lifði fyrir að fara á öllin. Hann hugsar, ég lifði fyrir Billy. Bíða þess. Ég var að fá geggjaða hugmynd af bíómynd. Billy Elliot 2. Og ég veit alveg að Billy Elliot lifði fyrir dansinn, en nú var ég að byrja að skrifa handritið. Og ég er nokkuð viss að þegar hann eignast börn, eigi hann eftir að lifa fyrir þau. Rétt eins og pappans lifði fyrir hann. Og eru þið almennt á móti því að hann, eða bara hver sem hagi lífi sínu þannig? Auðvitað ekki, en þetta er óhjákvæmilega það sem að þessir MH-ingar hér eru að mæla á móti. Og ég segi þessir, þar sem ég efast að þið öll séu sammála þessu. Hugsum að þessum sjálfboðaliða í Indónesíu. Manneskjuna sem hefur helgað líf sitt því að hugsa aðra. Býr í einhverjum moldarkofa við ömurlegar aðstæður til þess eins að hjálpa öðrum. Manneskja sem að lifi fyrir aðra. Óeigingjarnasta lífvera á jarðríki. Og býtu misti af einhverjum. Eru MH-ingar af öllum bara orðnir mótfallnir því að hjálpa sínu minnstu bræðrum. Og nú verði ég að viðurkenna það. Ég hef alltaf borið mikla virðingu fyrir MH-ingum. Þessu fólki sem að syndir sífellt á móti straumnum og stendur bara krónist fyrir fram á bandaríska sendiráði með palestíska fánan í annari og listamannalaun í hinni. Og nú spyr ég ykkur MH-ingan í salnum. Því ég vil virkilega vita það. Eru þau sammála þeim ykkar sem að sitja hérna upp á sviði? Því hvort sem við lítum á þetta á stóra samhenginu á borðið þróunarsamvinnu, eða lítum bara okkur næst, þá erum við að lifa fyrir aðra. Ég lifi fyrir fjölskylduna mína og fjölskylda mín lifi fyrir mig. Og það er ástæða fyrir því að þetta er svona. Við viljum að þetta sé svona. Við erum aldrei að lifa lífinu bara fyrir okkur sjálf. Maðurinn er ekki eyland. MH-ingar munu eflaust koma með einhverja metafísíska skilgreiningu á því hvað nákvæmlega felst í þessari tillögu. Þeir munu snúa út úr og beita klassísku háði eins og það sé eitthvað partí á Berglindfestival. Og þegar þeir koma hingað og reyna að halda því fram að fólk eigi ekki að lifa fyrir aðra, vilja þeir sem á hlýðið virkilega hugsa hvað felst í þessari tillögu. Þeir eru að mæla á móti þeim framförum sem hafa átt sér stað vegna þess að fólk lifði fyrir aðra. Haldið að Martin Luther King hafi flutt I Have a Dream bara til þess að fá að vera eini svarti maðurinn í strætó? Nei, hann gerði það vegna þess að hann lifði fyrir
Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir. Árið 1963 flutti Martin Luther King ræðu sem skók heimsbyggðina alla og fyllti hjörtu kúara blökkumanna von betri tíð. Í byrjun ræðunnar vitnar hann í frelsisyfirlýsingu Bandaríkjanna. Þar segir að það sé sjálfgefið að allir menn fæðist jafnir og að rétturinn til lífs, frelsis og leitarinnar af hamingju sé eitthvað sem að verður ekki tekið af manni. Þegar frelsisyfirlýsingin var skrifuð fæddust auðvitað ekki allir jafnir í Bandaríkjunum. Þrælahald var grundvöllur hagkerfisins og konur mátti ekki kjósa frekar en þrælanir. Þó að Martin Luther King hafi ekki verið fullkominn, þá verður hans umfram allt annað minnst sem afl til góðs í þessum heimi. En fyrir hver lifði Martin Luther King? Fyrir hver var hann að lifa þegar hann stóð fyrir framan 250.000 manns og hélt þessa ræðu? Fyrir hver var hann að lifa þá? Hét ræðan ekki I have a dream? Ég á mér draum. Ræðan hans snýst manni í þessi draumum heim þar sem fólk virðir rétt hans og annarra blökkumanna að jöfnu við rétt þeirra sem fæddust hvítir. Hann talar sinn draum, hvernig hann vill að heimurinn verði. Og þá komum við að frekar mikilvægri spurningu hér í kvöld. Hvað er að lifa fyrir aðra? Hvað er það? Nú, það hafa allir hérna inni ansi góða hugmynd hvað það er að lifa. En hvað er að lifa fyrir aðra? Að lifa fyrir aðra þýðir einfaldlega að lifa fyrir einhvern annan en sjálfan þig. Allir mínus ég eru aðrir. Þannig þegar þú lifir fyrir sjálfan þig, þá getur ekki á sama tíma verið að lifa fyrir einhvern annan. Eða þegar þú lifir fyrir einhvern annan, þá getur ekki á sama tíma verið að lifa fyrir sjálfan þig. Þú hefur tekið sjálfan þig úr jöfnunni. En getur maður þá að lifa fyrir sjálfan sig eina stundina og þá næstu fyrir aðra? Já, þú getur það auðvitað, en persónulega þykir mér bara tilhugsunin að lifa fyrir aðra að vera frekar óhugnanleg. En afstaða MSinga hér í kvöld er einföld. Lifum fyrir aðra, ekki lifum fyrir alla eða fyrir okkur sjálf, heldur lifum fyrir einhver en bara ekki okkur sjálf. Þannig þegar kemur að spurningunni hvern á ég að lifa fyrir, þá er svar MSinga alltaf fyrir aðra. Það er ekki eins og MSingar vilji bara því hleypu öllum fram fyrir ykkur í röðinni í Ísbúð Vesturbæjar og býði svo þangað til að kemur að ykkur. Þau vilja hreinlega að það komi aldrei að ykkur. Þið farið aldrei í röðina og þið fáið aldrei ís. Þeirra tillaga hér í kvöld er svo að allir hér inni eiga að lifa eftir því sem þóknast öðrum. En ef það að þóknast öðrum þóknast þér, þá ertu auðvitað að lifa fyrir sjálfan þig. Þannig ef ég á að þóknast Ronju og kaupa landan sem hún bruggar, en ég elska sjálfur landa, þá er ég auðvitað að þóknast sjálfur mér í leiðinni, sem þýddi að ég væri í raun að lifa fyrir sjálfan mig. En fyrir MS er þetta auðvitað bannað. Bannað að gera næs hluti, bannað að drekka landa, bannað að gera allt það sem gæti mögulega glatt þig. Martin Luther King lýsti sínum draumum heim þar sem börn hans var ekki dæmd eftir húðlit þeirra, heldur eftir manngæðum. Og eins og sagan hefur leitt í ljós vildu flestir þann heim líka, enda mun fallegri veruleiki en fólk lifði áður við. En hefði hann nokkuð tíma flutt þessa ræðu ef hann hefði verið að lifa fyrir aðra en ekki sig sjálfan? Því ef hann lifir fyrir aðra, þá getur hann ekki á sama tíma verið að lifa fyrir sjálfan sig. Tillaga MS myndi þannig gera það að verkum að enginn geti nokkur tíma gert það sem honum þykir rétt og fallegt. Þú getur einungis gert það sem öðrum þykir rétt og fallegt, en bara ef þú ert ósammála. Þú getur einungis gert hluti sem stríða gegn þínu siðferði og sannfræðingu. Ég vil heim þar sem konur hljóta sömu virðingu og kallar, en í heimi MSinga gæti ég ekki barist fyrir því það er einmitt það sem ég vil. Ég verði að lifa fyrir sjálfan mig. Feministar eru því ómögulegt fyrir bara í heimi MSinga, rétt eins og allir þeir sem reyna að gera þennan heim að betri stað. Góðir gestir, við viljum heim þar sem fólk fylgir eigin sannfæringu og eigin draumum. Martin Luther King var að lifa fyrir sjálfan sig því hann var breytingin sem hann vildi sjá í þessum heimi. En ef tillaga MSinga verður að veruleika, verður engin annar Martin Luther King. Eftir situr aðeins mannkyn sem telur sig ekki eiga neitt gott skilið. Ekki einu sinni betri heim. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góði gestir. Nú vil ég hlusta á framsögu MHinga og ég verð bara að viðurkenna að ég skil ekki neitt. Ef ég á ekki að lifa fyrir aðra, fyrir hvernig ég þá að lifa? Ef ég lifa ekki fyrir hagsmuni heildarinnar, fyrir samfélagið,
Á ég þá ekki bara að hætta að borga 30% af ísbólunum mínum til að styrkja M-hangan sem vilja vinna við svona listadót. Mér hefur alltaf verið kennt að það sé gott að lifa fyrir aðra og ég hef alltaf lifað eftir því. Enda það jákvætt og ekkert bara því að ég ákvaða. Þegar við horfum mestu góðmenni sögunar eiga þau öll sameiginlegt að hafa lifað fyrir aðra. Það hugsar enginn að þessi Jesú var frábær því hann hugsaði svo ógeðslega mikið sjálfan sig. Og svo í tali óþokka Mugabe, hann verður nú að fara að hætta að lifa fyrir aðra. Ferlega mikill náungakærleikur í honum alltaf hreint. Eru þið eitthvað sturluð? Auðvitað ekki. Og þess vegna þegar ég vildi sveitastelpa á Ölfusi til dæmis, lagði ég alla mína krafta í garðyrkjubúskapinn og sólheimum. Og það borgaði sig svo margfalt. Ég meina, hversu grönn er ég í dag? Svo óx ég úr grasi og fór að skoða mig í hinum stóra heimi, Selfossi þar að segja. Þegar ég hélt svo upp á fermingarveislunum í Eden, afþakkaði ég alla pakka og lét alla peningagjafirnar renna til barnanna í Afríku, sem eins og þið vitið eru alltaf svöng. Þegar ég var svo orðið fullorðin 97 módel fór ég enn meira einbeita mér að því að lifa fyrir aðra og lét ekki nægja að predika fyrir fólki að svíkja ekki undan skatti, gerast líffæragjafi og þrífa gamalt fólk 2 í viku. Frá þetta aldur til hef ég svo tekið þátt í öllum tilraunum í þá læknavísindi sem ég kom með höndum mínum yfir. En ekki misskilja mig. Ég hef ekki vanrækt sjálfa mig. Ég elti alltaf drauma mína. Ég meina, come on, ég er í MS. Getur maður beðið eitthvað meira? En bottom line-ið sem það þetta. Ég hef alltaf lifað fyrir aðra og ég ætla mér að halda því áfram. Ekkert bara því að við hagnast svo mörgum eins og til dæmis svöngu börnunum í Afríku. Heldur fyrst og fremst hefur gert sjálfur mig kleift að lifa því lífi sem ég sjálf kýs og er sátt við. Og M-hangar er á móti. Tryggvi, ég vil útskýra fyrir þig hvað það er að lifa fyrir aðra. Það að lifa fyrir aðra er einfaldlega að þú sér tilbúin til að vera meðvitaður þínar gjörðir, hafa ekki einungis áhrif á þitt líf, heldur einnig líf annara og vera tilbúin til þess að haga þínum gjörðum á þann hátt sem flestum í vel. Það felur ekki í sér að hunsa þínar þarfir, en það felur óneitanlega í sér að ef þú stendur frammi fyrir vaki sem gæti annarkvort hagnast einungis þér eða hins vegar hagnast öðrum, og mér auðvitað líka, að þá vill ég að þú velji seinni kostin. Tryggvi talar það sé óhjákvæmilegt að maður þurfi að gefa upp drauma sína þegar maður lifir fyrir aðra. Það að alltaf drauma sína og lifa fyrir aðra getur vel haldist í hendur. Tökum dæmi. Gandhi langaði að losa undan kúu Breta. Hann helgaði líf sitt þeirri göfugu hugsjón, lét draum sínum frið rætast og fór í eina hellegustu megrun sem ég hef heyrt Allt á sama fucking tíma. Talandi að multitaska. Tryggvi talar að Martin Luther King verði aðeins lifa fyrir sjálfan sig. Tryggvi, statt þú fram við sjálfboðaliða sem hefur búið í Moldakafi síðustu 30 árin til að sporna við því að fólk deyja á niðurgangi og segðu við hann að hann sé að lifa fyrir sjálfan sig. Tryggvi, höfum eitt á hreinu. Það væri best að lifa fyrir aðra. Og það er alveg rétt hjá okkur. Fundarstjóri, nú ger ég þá kröfu að M-hangar komingað upp og sannfæri mig að ég hætti að lifa lífið mínu eins og ég hef gert hingað til. Að mitt líf sé eitthvað verra og ómerkilegra fyrir vikið. Að ég hætta að búa öðrum betra líf. Hætta að hjálpa til við þróun læknavísinda og hætta að lifa fyrir hagsmuni heildarinnar. Að ég hætta að lifa fyrir aðra. Fundarstjórar, dómarar, andmælendur og góðir gestir, þegar ég fer á barinn, þá er ég alltaf með 2 pakka af smokkum í vasanum. En þeir eru ekki fyrir mig, þeir eru bara fyrir einhverja aðra. Ég er svona stelpa sem þóknast strákum. En býð nú við, í heimi MS-inga, þar sem allir lifa fyrir aðra, þá verð ég alltaf að þóknast strákum. En þeir verða líka alltaf að þóknast mér. Það verða bara allir að þóknast öðrum, en enginn getur tekið á móti þessari þóknun. Þannig að enginn sefur saman og allir hægt að fjölga sér og við myndum bara á endanum deyja út. Ha? Ok, sleppum þessari pælingu. En hvernig væri samt heimurinn ef allt gengi svona? Ég ímynda mér að ég og fertugi rússneski kærasti minn erum að fara að leiða okkur mynd fyrir kvöldið.
Heyrðu, þú ákveður bara hvaða mynd við horfum á í kvöld. Nei, það skiptir mig engu máli, þú ræðir því bara. Já, en mér alveg sama. Já, en ég að reyna að þóknast þér. Nei, ég að reyna að þóknast þér. Nei, það þú sem mikilværi. Nei, þú mikilværi, þú mikilværi, þú mikilværi, þú. Þetta gengur ekki upp, MS. Heimurinn bara þannig að það verður að vera einn gefur og einn receiver. Þannig virkar það. En þið viljið heim þar sem allir eru gefurar. Hvað gagn á þetta að gera? Hvernig á þetta eiginlega virka? Það hljóma kannski óeigingjarnt að leyfa alltaf kærastunum að velja mynd á vídeólínni. Og fyrir einhverjum hljómar það kannski eigingjarnt að velja alltaf mynd sem þú vilt horfa á, en ekki kærastinn. Til þess að báðir geti verið ánægðir, þá verða báðir að vera sáttir myndina sem yrði fyrir valinu. Og í okkar ófullkomna heimi, þá það svo fullkomlega mögulegt. Ég gæti horft á The Godfather og notið hennar og kærastinn líka. Ef við veljum mynd sem hentar okkur báðum, þá erum við bæði að lifa fyrir okkur sjálf, ekki hvort annað. En ef MS fær sínu framfylgt, þá gæti hvorki ég né kærasti minn valið myndina sem við viljum og í rauninni gætum við ekki einu sinni farið út á leigu til að velja okkur mynd. Og ef okkar afstaða eigingjörn, þurfum við að finna nýtt orð yfir eigingjörnina sem MS segum hér í kvöld. Þau að krefjast þess af öllum að við neitum sjálfum okkur að horfa á það mynd sem við viljum. Rögnvaldur sagði að ef allir liði fyrir sjálfa sig, myndi samfélagið ekki virka. Rögnvaldur, fættistu svona eða hefur skólavistin í MS haft svona mikil áhrif á þig? Af hverju fattar ekki að samfélagið virka bara vegna þess að fólk lifi fyrir sjálft sig? Það fólki sem lifi fyrir sig sjálft sem heldur samfélaginu gangandi. Samfélagið væri betra ef enginn væri haldinn meðvirkni. Rögnvaldur sagði að við ættum að lifa fyrir aðra og okkur sjálf. Hvernig ætlar að framkoma það? Svona fyrir Rögnvaldur sér kók á veitingastað. Já, ég held í panti með sykurlaust kók. Með sykri, takk. Rögnvaldur sagði að það veri eigingjarnt að lifa fyrir sjálfan sig. Mér finnst að Rögnvaldur ætti að hætta að færa svona mikil þverhaus og átta sig á því að lifa fyrir sjálfan sig ekki það sama og hugsa bara sjálfan sig. Ég hugsa fullt af fólki og þeirra þarfir á hverjum degi. Ég samt bara til að gera það fyrir annað fólk sem mér finnst rétt að gera. Þess vegna lifi ég fyrir sjálfan mig og þess vegna vil ég gera það áfram. Sæti sagði að við í MH vildum að hún hætti að lifa lífi sínu fyrir aðra eins og hún hefur gert hingað til. Sætis, þú lifir í sjálfsblekkingu. Af hverju heldur að þú sért að reyna að vinna þessa keppni? Rögnvaldur sagði að fólk sem sinnir hjálparstarf í Indónesíu væri að lifa fyrir aðra. Fólk sem vinnur hjálparstarf gerir það út frá eigin ástæðum. Margir vilja ferðast og margir vilja upplifa nýja hluti. Góði gestir, gerum minna tilraun til að sjá hvort hann Rögnvaldur hérna vilji raunverulega lifa fyrir aðra. Rögnvaldur, ég ætla að biðja þig að lifa fyrir okkur í MH. Ég ætla að biðja þig að koma ekki upp í pontu þegar fundarstjórinn biður þig það. Ég ætla að biðja þig að ganga héðan út. Gjörðu svo vel, sannaðu mál mitt. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir. Ég fór hugsa daginn, hversu heppin Íslendingar eru. Við höfum ógeðslega mikið af fiski, ógeðslega mikið af vatnsafli, jarðvarma og áli. Með full nýtingu þessara auðlinda gætu voru þau ríkasta þjóð heims, strax á morgun. Við getum smíðað geimskip, sestað á tunglinu. Lifa þær eins og konungar og horft á jörðina að brenna. En það eitthvað að stoppa okkur. Eða það áallega að vera. Og hvað það sem að stoppa okkur? Það fólki sem stendur okkur næst og komandi kynslóðir. Við erum alltaf að hugsa hagsmuni þeirra. Fólkið sem við lifum fyrir, fjölskylda, vinir og elskugar. Því MH ósammála þessu? Þetta ekki fólki sem þið lifið fyrir? Ég lifi fyrir þetta fólk og gerið þið ekki líka? Vigdís, nú viljum við koma upp í pontu og svarir fyrir þetta. Ég veit að það erfitt að einmitt sér eymd og volað á öðrum stað í heiminum. En þetta samt sem áður að biðja ykkur að gera það. Hugsaðu eina af þessum 1000 mæðra í Sierra Leone sem búa við verstu lífskjör í heiminum. Hún smituð af HIV. Allslaus af öllu leyti nema einu. Hún á börn. Hún vaknar á hverjum degi, þrátt fyrir yfirvofandi dauða sín. Þá stendur hún upp, vekur börnin sín og reynir að búa þeim betri framtíð. Hún bókstaflega lifir fyrir börnin sín. MH-ingar á móti því. Á móti því að hún lifi fyrir börnin sín. Á móti því að hún lifi fyrir aðra. Tryggvið þar að frelsi til þess að lifa fyrir það sem við kjósum að lifa fyrir. Fyrir utan það, hvað út svipsterkur og vel heppnaður einstaklingur, þá líka benda á það, hvað út örlátur.
Ég meina, þú okkur bara komingað og gefa okkur yfirhöndina. Takk fyrir að impra á þessu. Við kjósum að lifa fyrir aðra. Við hvetjum aðra til að gera það sama. Það best fyrir mig, þig og alla. Við erum offensíli að tala með auknu frelsi. Tók ekki allir eftir því að Ronja var ekki að tala það að lifa fyrir aðra. Heldur flókin sjúkdóm sem kallast meðvirkni. Að vera meðvirkur aldrei öðrum fyrir bestu. Við stöndum í báðar fætur og segjum skýrt nei þegar það þeim sem lifa fyrir bestu. Og sem betur fer fólk til sem lifir fyrir þetta fólk. Fólk sem stofnaði samtökin sem þetta al-fucking-anon. Tryggvi, það ekkert í boð að keppa í ræðukeppni og segja móti því sem Hitler að segja, en segja samt að þessi ég lægi bara vissu marki. Þið verðið að gera betur en þetta. Þið verðið að samfara okkur það með rangt fyrir okkur. Að það sé tilhaga staðhæfingu og hvað sem þið viljið kalla sér röng. Tryggvi segir að einstæðsingja væri það að drífa áfram framfæri. Tryggvi, sá sem lifir eftir þessu Jóakim Aðalund og póllin ykkar í alvöru. Gerum frekar eins Jóakim Aðalund heldur Gandhi. Þetta eitthvað grín? Ronja talaði kynlífi og sér á kærastunum sem við viljum bæði ekki neitt vita en að lifa aldrei bara fyrir sjálfa þig. Allt sem hún gerir hefur óneitanlega áhrif á annað fólk. Þótt að sig ekki nema hjóla í staðins að nota einkabílinn. Að lifa fyrir aðra mun hagnast hér á endanum og við ættum að stefna því að gera eins gott að því og við getum. Tryggvi, Martin lifði fyrir aðra. Hann barðist fyrir réttindu svertinga hvarvetna. Helgaði líf sitt baráttunni því að allir voru jafnir. Hann var að lifa fyrir aðra, snillingur. Tryggvi, við viljum auðvitað konur og karlar séu jafnir. Hvernig færðu það út? Þetta bara fucking kjaftaði sem hún búin að tala hérna Vigdís, nú vil ég að þú komir upp í pontu og svarir fyrir allt sem voru að segja. Droppa þessu metafíska kjaftaði, sleftu öllum útusnúningi og rugli og réttlætu það á sért á móti því að móðurinn í Sierra Leone vakna á morgnana, útbúi mat fyrir börnin sín, lifi fyrir þau. Samfærðu mig hún eigi bara að gefast upp. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góði gestir. Það vill svo skemmtilega til að hér í salnum í kvöld eru 2 MH-ingar sem eru hætt að lifa fyrir sig og lifa núna fyrir aðra. Þau langaði ekkert að koma hingað í kvöld. Þeim finnst svo leiðinlegt á ræðukeppnum. Helgi og Katrín, það var alveg frábært fyrir mig ef þið kemur upp á svið núna. Helgi, hann ætlaði að við tækniskólanum að vera smiður en pappas vildi hann yrði listamaður og því kom ekkert annað til greina en kórinn og gjörningaklúbburinn því pappans fannst hann vanta allt innsæi. Nú pissar Helgi á magan á sér annað hvern þriðjudag fyrir gjörningaklúbbinn. Katrín Helga var á sínu tíma einstaklega efnileg í fótbolta. Hún var svo efnileg að henni bauðst að spila í Bandaríkjunum á fullum styrk. En þá var Katrín byrjuð að fylgja lífstílnum lifum fyrir aðra og þar sem hana sjálfa langaði svo ofboðslega mikið til að fara, þá bara gat hún það ekki. En við skulum aðeins skoða hvernig fólk með þessi heilkenni haga sér. Helgi, vilt þú fara á buxunum? Því ég rosa til að sjá þig fara á buxunum. Katrín, viltu sýna okkur brjóstið þín? Æ, Katrín, þá nær það nú ekki lengra. Þú veist hvernig þetta er. Ég er líka með smá tilraun fyrir því, Helgi. Helgi, ég er með 3 glös. Ég er með kók. Ég er með vatn. Og svo er ég með piss. Hvað myndir þú helst vilja? Þú myndir vilja kók. Katrín, vilt þú þrífa þetta upp? Heldur að ég nenni að þrífa þetta upp? Ok, Helgi, hvort maður bjóði vatn eða piss? Já, þú vilt vatn. Helgi minn, bara pissi eftir, ha? Þá drekkur þú pissið. Já, krakkar, svo myndi henda mér óskaplega vel núna ef þið færu bara af sviðinu því ég ætla yfir í svör. Hörður, þú sagðir að okkar heimur sé heimur þar sem allir lifa fyrir aðra og ég hélt ég yrði ekki eldri. Hvaða meðvirkni glerugu keyptið þú í kólabartinu? Taktu þið af þér og sjáðu að þeir sem lifa einungis fyrir aðra geta aldrei gert það sem þeir vilja í alvörunni. Það getur ekki verið að þú eða neitt hérna inni vilji þannig líf. Viðurkennd það fyrir mínu næstu ræðu og ég mun alltaf elska þig. Hörður grenjaði upp í pontum að hann lifði svo fallega fyrir okkar komandi kynslóðir og væri því ekki að chilla á tunglinu.
Hörðu, lítt í speil og segja þú tala bara fyrir okkar pól. Þú sjálfur vilt gera öðrum gott og þess vegna lifir fyrir sjálfa þig þegar þú fylgir þínum löngunum. Hörður sagði að lifa fyrir aðra væri ekki meðvirkni. Hörður, það einmitt það sem það er. Að lifa fyrir aðra þýðir að þú setur þarfir annara alltaf framar þínum eigin sem nákvæmlega skilgreiningin á meðvirkni. Gátu virkilega ekki kafa dýpra en þetta. Rögnvaldur sagði að það væri okkar grundvallar prinsip að lifa fyrir aðra, að við viljum það. Takk Rögnvaldur fyrir að tala með okkar málstað. Við gerum góða hluti fyrir aðra því það er í okkar siðferði. Með því að gera eitthvað fyrir aðra með okkar vilja erum við að lifa fyrir okkur. Sæti sagði maður lifi fyrir aðra þá sé maður ekkert endilega Jesú. Já, akkurat. Jesús lifi fyrir sjálfa sig því hann vildi gera þessar hluti. Hann var ekkert, ok, pabbi, ég skal vera góður. Góðu gestir, ykkur fannst þessi ræði mig kannski bara eitt stórt grín, en fáránleiki á ekkert nema fáránleika skilið. Lifum fyrir aðra er bara einhver fleyg setning sem fólk hikar ekki við að nota án þess þó að pæla eitthvað sérstaklega í því hvað hún þýðir. Já, hún hljóma kannski vel í byrjun, en þegar öll á botninn hvolft er tillaga MSinga ekkert minna fáránleg en maður með girt niður sig að drekka piss. Fundarstjóri, Ronja og Rassalvarnir kom eitthvað upp á hann og sögðu akkur, og nú ætlum ég að segja ykkur akkur. MH-ingar eru búin að koma eitthvað upp í kvöld og tönnlast endalaust á þóknun, hleypa fram fyrir okkur í ísbúðum og fórna draumum sínum. Og við erum búin að svara ykkur áður og ég get alveg gert það aftur. Hlustu nú vel á þetta því þetta verður síðasta skipti sem ég tyggit ofan í ykkur. Maðurinn kýs að lifa í samfélagi. Til þess þurfa að lifa fyrir hvort annað. Það er ekki flókið. Hvernig geti ég alveg haldið í fram að það sé slæmt og jafnvel skaðlegt að lifa fyrir aðra? Ætli ég bara að segja við móður Teresu að hún hefði ekkert átt að vera að lifa eitthvað fyrir aðra? Beila bara á hana boðskap og skella sig til Ibiza, chillandi með brísir annari og Salem léttan í hinni. Er ekki allt í lagi með ykkur? Við vitum alveg að samfélagið virkar ekki þegar allir sitja í sikkur og horninu horfandi í speil. Hvað eru það að þvaðra? Við lifum fyrir aðra. Það er kjarni málsins en MH blaðrar og blaðrar. Flott föt og allt það en þú ert í vitlausum bransa. Því við hinir, við lifum fyrir aðra. Því annars fer allt í fjandans. Ég ætla að bjóða ykkur velkomin í menntaskóla, rafmagnsvespu keyrandi og Snapchat óða. Ætli þessi rafmagnsvespa geti prjónað. Þið í MH stundið ykkar sjálfsþurfta búskap, lifi fyrir ykkur en þá endar út af. En kæru gestir, við erum hér fyrir ykkur. Og þegar við vinnum þetta í kvöld, þá verður drykkur. Út úr snúningsflækju heimspeki ykkur, hætti þessu kjaftaði og hemmið ykkur. Það sem þú gerir öðrum, skulu þeir gjöra yður. Það er svokallaður mannasiður. Heyrðuru þetta og skynjaðiru, annars ferðu niður, því meður. Flugvéla klysjan, súrefnisgríman, fyrst á þig og barni svo, erum við þá ekki að tala um tvo. Neitar MH þessu þvílíku flótti, Tryggvi Vigdís og jafnvel ræningja dóttir. Er þetta of flóti fyrir ykkur MH fólki? Ég gæti sent ykkur þetta í tölvupósti. MH-ingar segjast vera sóló, grunnhyggju, framsaga pluss vextir, en við í MS erum talsmenn frjálshyggju og frelsis, lifum fyrir hvort annað, þannig virkar samfélagið. Svo segið mér MH, ef þið gerið eitthvað góðverk, er það fyrir ykkur? Ertu örugglega ekki sóper, blástu fyrir mig, það gæti verið fróðlegt. Þið hljóta að vera sjónskert. En MH, viljið þið rök? Ég skal koma með þau, það kemur ekki að sök. Ná í stig fyrir mig? Nei, fyrir MS, það er good shit. Ráðgjafar, sjúkraþjálfarar, jafnvel rungari, á hvað gera þeir á spurðu þig? Og ég er að segja það. Þeir gera þetta ekki fyrir sig og ég er ekki að spitta hérna fyrir mig. MH-inga muni kannski koma með rímu, en ef að Tryggvi gerir það, þá er hann allt og seinn. Það breytir ekki jack, því hjá okkur eru allir fyrir einn. Einn fyrir alla og allir fyrir einn. En sorry með mér að samtið þetta hér. Mér fannst þið ekki vera nógu málefnaleg. Þurfuð þið kannski annan hlé? Ég var alveg til í munntóbak á meðan þið reykið eitthvað balísjak. Vigdís, þið eru búin að koma hingað og tala um meðvirknina í kvöld allt og oft án þess að skilja hugtakið. Nú skal ég útskýra fyrir grundvallar muninn á meðvirkni og því sem við erum að mæla með. Meðvirkni, þá er enginn hamingjusamur. Við erum að tala um ást, kærleik, vináttu, það er mjög einfalt. Upplýstuðu, Vigdís. Vigdís sagði að við vildum neyða fólk til þess að lifa fyrir aðra. Vigdís, umræðefnið snýst ekki um að neyða fólki eitt neitt. Hins vegar getur alveg haldið fram að fólk lifi fyrir aðra. Þrátt fyrir að ég vilja ekkert pína alla til að hætta að læka dóti hjá Magga Mix. Það væri samt alveg ákjósanlegt. Vigdís talar um að það hefði ekki borgað sig fyrir mannkynið að lifa fyrir annað fólk. Come on. Hvað eru þeir að kenna þarna í Hamrahlíðinni? Allir bestu hlutinir sem að mannkynið hefur skapað sér eiga
eiga rót sína að rekja til þess að fólk lífi fyrir aðra? Vigdís, hefur aldrei heyrt velferðarkerfið það? Fundarstjóri, nú krefjast við að fá skýrsvör og þeim þurfa að fylgja ágætisrök. Svo hugsið ykkur að menni skrifa á sig blöð. Ég býst slakur á meðan og jafnvel treð mér í vör. Fundarstjóri, ég ekki trúaður maður. Ég sagði mig úr rússnesku réttrúnaðarkirkjunni rétt eftir fermingu. Í dag reyni ég að lifa eftir eigin gildum og fylgja eigin sannfæringu í því sem ég geri. Einhver þessara gilda tók ég upp úr biblíunni en flest þeirra hef ég þó lært af fólkinu í kringum mig. Og þó að biblían sé kannski full af alls konar ógeði, þá þar margt gott að finna líka. Sérstaklega góð þykir mér gullna reglan sem hann Jesús Kristur vin minn boðaði. Flestir þekkja þessa reglu og reyna að lifa eftir henni, en ég ætla nú samt að fara með hana fyrir ykkur. Og hljóður hún svo. Allt sem þér viljið að aðri menn gjöri yður, það skulu þér og þeim gjöra. Með öðrum orðum átt þú að gera það sem þú myndir vilja aðri myndi gera við þig, við aðra og sjálfan þig. Ekki bara við aðra, heldur líka sjálfan þig. Maðurinn sjálfur sem að predikaði ölmusu og náungakærleik vildi samt sem áður að fólk glemdi ekki sjálfu sér. En þeir sem trúa á hann Jesús vin minn Krist virðast vera sérstaklega uppteknir af samkynhneigð. Og víðsvegar í heiminum í dag fæðast samkynhneigðir einstaklingar inn í fjölskyldur sem ekki bara á móti samkynhneigð, heldur fyrirlíta hana. Ímyndið ykkur hvað hlýtur að vera erfitt að vera einn úr þessum hóp. Að fjölskyldan þín fyrirlíti það sem þú ert og myndi líklegast henda þér út ef þú kemur út úr skápnum. Þetta fólk elst upp í þeirri trú að það sem þau eru sé rangt. Ekki það sem þau gera eða það sem þau segja, heldur það sem þau eru. Og margir enda á því að koma aldrei út úr skápnum, heldur lifa eftir því sem þóknast fólki í kringum það. Lifa fyrir aðra. Það myndi enginn hér inni óska annarri mannesku þurfa að ganga í gegnum það. Fyrir utan, auðvitað MS. Þau myndu alls ekki vilja að þetta fólk myndi koma út úr skápnum og lifa lífið sín eftir eigin forsendum. Þau vilja heldur að þessar pindu sálir vakni á hverjum einasta degi sannfærðar að þær séu eitthvað ljótt og ógeðslegt. MS hafa hamrað á því að við höfum að lifa fyrir aðra svo aðrir njóti góðs á okkar lífi. MS, þið skiljið greinilega ekki að kveikjana því að vera góður við aðra verður að koma frá okkur sjálfum. Ef við lifum fyrir aðra þá erum við bara að þóknast öðrum því við viljum það ekki sjálf. Fattið þetta loksins. MS-ingar láti eins og umræðinni snúist bara hvort maður eigi að vera góður við aðra. Hvað er málið, krakkar? Rökræðukeppni snýst að koma með rök en ekki tala að það sé gott að vera góður. Fólk sem lifir fyrir aðra þarf sífellt að passa upp á það að það sé þóknast öðrum en getur ekki fylgt sinni eigin sannfæringu. Farið að segja eitthvað að viti MS. Þetta er orðið mjög vandræðalegt hjá okkur. MS myndist á fullt af merkilegu fólki sem gerði góða hluti eins og móður Teresu, Jesú og Martin Luther King. Allt þetta fólk gerði þessa hluti og lifði sínu lífi eins og þau gerðu, en þess að það var það sem þau vildu gera og það sem þeim fannst rétt að gera. Þetta fólk sem hafði kjark til að reyna að endurskapa heimina því hvað þeim þótti rétt. Mér finnst þú gera lítið úr þeim með því að segja að þau hafi gert alla þessa hluti fyrir aðra en ekki sjálfan sig. Að gefa í skyn að þau hafi gert þessa hluti án þess að vilja gera þá það sama og að taka allt kredit af þeim. Og það þykir mér ljótt af ykkur. En Rögnvaldur, aðrir ekki svolítið breiður hópur? Ronja aðrir og Eyrún líka. Hvort á ég þá að lifa fyrir Ronju eða þær báðar? Hvað ef Ronja nasisti og vill að ég sé það líka, en Eyrún vill að ég gerist gyðingur? Ef ég gerir það sem Ronja vill, ég að gera eitthvað sem Eyrún vill ekki. Og þar sem mín sannfæring skiptir engu máli þegar ég lifi fyrir aðra, þá verður til vandamál. Hvar er lausnin, MS? Rögnvaldur sagði við kjósum að lifa fyrir aðra. Ef þú kýst sjálfur að lifa fyrir aðra mannesku, þá segir það sér sjálft að þú ferð sjálfur einhverja ánægju lífsfylling út úr því. Góðir gestir, Gay Pride í dag stærsta hátíðin sem við Íslendingar höldum saman upp á. Hún snýst að fagna þeirri staðreynd að við erum öll ólík og snýst að gleðjast með þeim sem hafa haft kjark og þorað að fylgja eigin sannfæringu. Ef MS-ingar fá sínu fram verður engin ganga á næsta ári. Fólk verður of upptekið við að lifa fyrir einhvern annan. Fundarstjóri, þegar ég kom hingað upp áðan og talaði að hafa þrifið gamalt fólk 2 í viku, þá var ég ekkert að grínast. Ég hef í alvöru unni á hjúkrunarheimili. Hjúkrunarheimili er staðurinn sem gamalt fólk fer á þegar þau eru of veikburða fyrir ellheimili. Þangað sem fólk fer hreinlega til að deyja. Hjúkrunarheimilin eru endastöðin. By the way, löglegum líknardráp, en það er allt umræða. Ég hef setið yfir fólki á meðan það er að deyja. Og þetta fólk skiptist í 2 hópa, þá sem fara sáttir og hina sem gera það ekki. Þeir síðarnefndu hafa óneitanlega verra hlutskiptið
Og það eru þeir sem hafa aðeins lifað sínu lífi fyrir sjálft sig. Þó að spyrði ykkur á dánabeðinu fyrir hvað hann lifði, tala svo sem fyrir sáttur fólkið í lífi sinu. Fólkið sem hann lifði fyrir. Það talar farsælt hjónaband, besta vini sem var alltaf til staðar. Uppeldi barna sinna, þegar þau gerðu þeim kleift að láta drauma sína rætast og tilhugsun að börnin eru sér vel sett í dag. Þetta fólk sér bara ekkert ógeðslega eftir því að hafa ekki keypt sér húsbíl. Það eru fáir sem skilja ekki hvað er mikilvægt að lifa fyrir aðra. Og það fólki sem ræktaði ekki samböndin í lífi sínu og situr með eftirsvjáluna á hjúkrunarheimilinu og spyr: af hverju heimsækir mig enginn, þrátt fyrir að eiga fólk að? Það fólki sem virkilega kvelst. Það ekki veikasta fólki sem kvelst mest, heldur þeir sem sitja uppi með eftirsjána yfir því að ekki lifa fyrir aðra. Þetta fólki sem var engan í hamsjókn á aðfangadag. Þetta fólkið sem hefur engan til að lifa fyrir sig núna. Tryggvi kom upp í pontu og hnefaði sig í 3 mínútur og 53 sekundur. Honum hafði nú farnast betur að mæti sín eigin matar með ykkur alvöru rök sem þú, by the way, finnur ekki upp í raskatuna þér. Tryggvi talað að við sem ekki komin lengra en að þessi fólk sem lifir ennþá í skápnum. Tryggvi, við megum ekki gleyma því að heimurinn komin ansi langt og mjakast enn í rétta átt. En ástæðan fyrir því að við lifum ekki í fullkomnum heimi einmitt sú að of margir hugsa eins og þú. Ef allir hugsa eins og við, værum við komin miklu lengra. Viti sýndi okkur dæmi af strák með allt lóðrétt niður sig vegna þess að hann lifa fyrir aðra. Fyrirgefðu að menn ég æli og þó ekki til að grennast. Það að lifa fyrir aðra ekki það sama og gera eitthvað fyrir aðra. Þið ekki að ná þessu? Tryggvi sagði að við þurftum að lifa fyrir okkur sjálf til að auðvast lífsfyllingu. Tryggvi líklega fyrsti heimspekingurinn í sögunni sem segir okkar eigingirni sé leiðina lífsfyllingu. Við í MS hins vegar sammála öllum hinum sem öðlast lífsfyllingu í gegnum fólki sem við elskum. Fólki sem við lifum fyrir og lifir fyrir okkur. Tryggvi talaði áðan að ef hann myndi lifa fyrir aðra og fara í ísbúð þyrfti hann að hlaupa öllum á undan sér. Tryggvi, við erum ekki að biðja ykkur eina mannesku að hafa allan heiminn á hæðrum sér. Að einhver einn þóknist öllum á sinn kostnað. Ef allir lifa fyrir aðra, þá það bókað að einhver að lifa fyrir þig. Þetta gengur í báðar áttir. Ronja sagðist mæta með 2 smakka á boll til þess að gefa öðrum. Þá ert að lifa fyrir aðra. Takk fyrir að hjálpa okkar Pól. Fundarstjóri. Þessi eftirsjá sem fólki sem vanrækti sambandi lífi sínu upplifir ekki eftirsóknar verð. Það þessi eftirsjá sem tekur mest á okkur sem á horfum. Með því að mæla með því að fólk lifi fyrir aðra við að reyna að fækka þeim sem sitja uppi með þetta sorglega hlutskipti. Þegar þú liggur á hjúkrunarheimilinu, hvorum hópnum vilt þú tilheyra? Fundarstjóri, þessi ræða heitir Gleði, hamingja, jafnrétti, bræðralag og frelsi. Í dag eru þessi hlutir taldir vera lykillinn að góðu lífi og góðum heim. Þetta tengist umræðinni á mjög skýran hátt. Ég get ekki gefið eitthvað sem ég hef ekki. Ef betlari biður mig mat en ég á bara hass, þá get ég ekki gert neitt fyrir hann. Það sama gildir gleðina. Manneskja sem ekki hamingjusum getur ekki verið gleðigjafi. Hún getur ekki gefið eitthvað sem hún hefur ekki. Tillaga MS-inga boðar sjálfsfórnun. Hún boðar það að allir aðrir eigi rétta hamingju nema þú sjálfur. Reynir þú að framfylgja eigin hamingju, þá ertu farin að lifa fyrir þig sjálfan. Þess vegna ómögulegt fyrir fólk sem lifir eftir þessari tillögu að vera hamingjusamt. En ef það ómögulegt fyrir mig sjálfa að vera hamingjusum, hvernig get ég gert aðra hamingjusama? Hvernig get ég elskað aðra mannesku ef ég tel mig sjálfa ekki vera ástarinnar verð? Við getum öll verið sammála það er gott að umgangast glaðar manneskur. Við sækjum í hamingjusamt fólk vegna þess að það geislar að innan og það smitar hamingju sinni út frá sér. Fólk sem ánægt með sig, þorir að standa með eigin hugsunum og velti sér ekki upp úr því hvað öðrum finnst. Ég vil þekka fólk sem þorir að vera það sjálft. En MS-ingar vil eitthvað allt annað. Þau boða ástand sem auðveldlega hægt að líka við meðvirkan einstakling. Mannesku sem eyðir allri sinni orku í að passa upp á hamingju annara frekar en sína eigin. Meðvirknisjúklingurinn passar upp á það að ef eitthvað fyrir úrskeiðis þá það alltaf honum sjálfum að kenna.
Þessi sjálfsfórnun banvæn. Hún leiðir af sér sjálfsfyrirlitningu sem svo að lokum verður sjálfseyðing. Allt sem snertir þína eigin tilvist eitthvað sem þú átt að hafa neikvæða afstöðu gagnvart. Og á þessum nótum langar mig að biðja emmisinga mitt. Nú er þið eina ræða eftir og gerið það fyrir mig, krakkar, svara þessari seinustu spurningu MH-inga hér í kvöld. Af hverju skipti ég minna máli en þið? Sæti sagði að fólk sem lifir fyrir sig sjálft sé bara leitt. Sumir finna fyrir yngri þörf til að hjálpa öðrum, því miður. Sem betur fer erum við flest rík af siðferðiskennd og breytum því rétt út frá eigin forsendum, því okkur finnst það rétt. MS-lætin eins og umræðinu kvöldin sé við erum góð við aðra, vegna þess að fólk sem lifir fyrir sjálfa sig alltaf svo vont við aðra. Til dæmis daginn, þá fór ég nýju Riddick-myndina af því ég elska hvað Vin Diesel fjölhæfur leikari. Svo þegar ég kom heim, þá kýldi ég pabba minn beint í miltað. Því fólk sem lifir fyrir sig sjálft nefnilega svo vont. Nei, MS, Vin Diesel leikur alltaf sama karakterinn og nei, þeir sem lifa fyrir sig sjálfa eru ekki vondir. Ef eitthvað þá eru þeir miklu hæfari til að gera aðra hamingjusama, vegna þess að þeir eru það líklega sjálfir. Rögnvaldur sagði að foreldrar lifi fyrir börnin sín. Djöfull vona ég mamma þín sé ekki að horfa á þessa keppni. Hvaða fordegraða gerpi kemur upp í pontu og segir að mamma sín lifi fyrir sig, en hennar líf snúist þig. Vilt þú það? Þetta það gott ef hún myndi bara setja alla sína drauma í ruslu og lifa bara fyrir þig. Ef svo þá var þessi lífi mömmu þinnar sem snýrist bara þig eitt í algjöra vitleysu. Sæti sagði að það veri enginn að lifa fyrir sjálfan sig. Ég held að þú skilir alveg ekki hvað það þýðir að lifa fyrir sjálfan sig. Það að lifa fyrir sjálfan sig að standa með sjálfum sér, lifa samkvæmt eigin sannfæringu og gildum. Að þú lifir þínu lífi eftir eigin höfði. Það ekkert eigingjarnt við það, en það hins vegar mjög eigingjarnt að vilja að aðrir lifi eftir þínum gildum þegar þau mega ekki einu sinni lifa eftir sínum eigin. Rögnvaldur sagði að Vigdís hafði sagt að við myndum neyða fólk til að lifa fyrir okkur. Vigdís var með hressan leikþátt og sagði ekkert af þessu bulli sem þú lagðir henni í munn. Leggist því alveg svona lágt MS. Góðu gestir, eins og ég sagði fyrir þessari ræðu, þá boða emmisingar skilyrðislausa sjálfsfórn. Ég veit ekki hver ásetningur þeirra en ég veit að svo heimur sem þau boða vísar allri sjálfstæðri hugsun á bug. Sumt fólk segir, það sjálfsælst að elta eigin drauma. Þú verður að fórna þeim fyrir drauma annara. Þetta sama fólk endar með því að segja, það sjálfsælst að fylgja eigin sannfæringu. Þú verður að láta hana víkja fyrir sannfæringu annara. Fundarstjóri, það einn grundvallar munur á málflutningi liðanna hér í kvöld. Við í MS hugsum við, en þau í MH hugsa ég. Hafið þið tekið eftir því hversu oft MH-ingar hafa sagt ég í þessari keppni? Hugsunáttur sem við mælum með orðin hornsteinn í okkar samfélagi. Í öllum samfélögum. Og ég skil ekki hvernig MH-ingum hefur tekist fara mis við þetta. Á hverjum degi mæta vísindamenn til vinnu til þess að finna jafnvægi því að veiða fisk handa núlifandi Íslendingum án þess að skerða það sem næsta kynslóð fær. Við sem lifum núna kæmumst eflaust upp með að veiða allan fiskinn, verða viðbjóðslega rík, svona LIU-level rík. En við viljum ekkert lifa þannig. Við viljum ekki lifa bara fyrir okkur sjálf. Pælið aðeins í þessu. Manneskjan, gráðugasta skepnan, svo eina sem þjáðskiptur og offitu og öðrum lífsstílsjúkdómum, neitar sér markvisst ýmsar vellistingar til þess að verða eitthvað eftir fyrir næstu 7, 8, 9 milljarði. Við erum kannski eitthvað óslega góði að gera þetta, en við erum allavega að reyna. Ronja spyrir þá sem get ekki lifið fyrir aðra. Það talað að manneska get ekki lifið fyrir aðra vissulega frekar lóg, en við viljum samt vera að svara þessu. Því forseta þess að til dæmis börn og alvarlega veikt fólk geti fara að lifa fyrir aðra þegar þau vaxa úr gras og ná heilsu á ný einmitt það sem að fram að því svo einhver sem lifi fyrir þau. Og það sem MH-ingar raun að mæla á móti, fólk sem að lifi fyrir börnin sinna sjúklingana. Ronja vill meina að þú getur ekki verið hamingjusöm og lifi fyrir aðra. Þetta bull. Þú getur ekki verið hamingjusöm án kærleika, vináttu, ástar. Þú ert ekki hamingjusöm og lifi fyrir aðra. Tryggvi, fyrirgefðu, en ert þú bara eitthvað illmenni? Pullin okkar snýst þessa hugsjón að lifa fyrir aðra og þá verður heimurinn betri staður. Við vitum alveg að það til einstaklingar sem gera það ekki. Þú ert greinilega Jóakim Aðalund menntaskólans að Hamrahlíð, en þetta einfalt. Ef að allir gerðu það, þá væri heimurinn bara miklu betri. Ronja Mogensen talar að lifa fyrir aðra komið veg fyrir að maður elti drauma sína. Býttu, Ronja Mogensen, heldur þú því fram að pabbi þinn, Skúli Mogensen, hafi lagt drauman á hillunni þegar þú fættist? Eða ætlarðu kannski að halda því fram að Skúli Mogensen, pabbi þinn, lifi ekki fyrir þig? Vá! Tryggvi talaði að sé ósakjör krafa fyrir okkar að setja aðra á undan sjálfum sér. Ætliði virkilega að stilla okkur upp með veiðiþjófum sem að sérhæfa sig að veiða dýr í útrýmingarhættu. Finnst ykkur ósakjör krafa
að fá ekki að veiða allan fiskinn í sjónum eða virkja allar ár og höggva ekki allar regnskóð til að stuðra betri framtíð komandi kynslóða. Vá, en sú ósanngirni. Tryggvi, ef allir væru ógeðslega umburðarlyndir og myndu lifa fyrir samkynhneigða jafnt. Tryggvi, ef allir væru ógeðslega umburðarlyndir og myndu lifa fyrir samkynhneigða jafnt sem gagnkynhneigða, hvernig færðu það þá út að við viljum ekki halda gay pride? Við viljum alveg halda gay pride, snillingur. Vigdís talaði áðan að draumar okkar skarist á það sem aðrir vilja lifa fyrir okkur. Það að lifa fyrir einhvern annan þýðir að þú viljir að finni það sem veitir honum lífsýrlingu. Þetta ekkert svona flókið. Hættið að láta eins og þessu einföld, þráttur að segja að tala með glötuðum pól. Við vitum alveg að þið vitið betur. Ronja, þú skilur ekki hugtakið meðvirkni. Hættu að nota orð sem þú skilur ekki, please. Ronja, þú getur alveg elska og verið hamingjusöm þó að lifi fyrir aðra. Ert þú ekkert hamingjusöm með það? Góði gestir, það eitt sem hefur trublað mig hér í kvöld. Það þegar að MH-ungar hafa komið hér upp og gert lítið úr þeim sem að lifa eftir okkar samfæringu. Það óslega létt að fordæma okkar lifnaðarhætti. En það sem eins og það erfitt og MH-ungum hefur mistekist að gera hér í kvöld að samfara okkur að það borgi sig ekki lengur fyrir okkur að gera það. Að við eigum bara að hætta því. Því sama hvernig þessi keppni fer í kvöld, þá stöndum við föst á okkar. Við munum halda áfram að lifa fyrir aðra. Fundarstjóri, þegar þessi ræða er búin verða úrslit keppninar úr mínum höndum og það er eitthvað sem ég get sætt mig við. Það sem ég get ekki sætt mig við að láta líf mitt úr eigin höndum. Þegar ég lifi fyrir aðra og aðri lifa fyrir mig hefur engin stjórn á eigin lífi. Þess vegna ég á móti tillögu kvöldsins. Ég á móti tillögu kvöldsins vegna þess að heimurinn var gjörsamlega fáránlegur ef allir fylgdu henni. Ég á móti tillögu kvöldsins vegna þess að enginn yrði nokkur tíma hamingjusamur. Ég á móti því að lifa fyrir aðra vegna þess að það er lífstíl sem gengur út frá þeirri hugmynd að mín hamingja skipta ekki bara engu máli, heldur að hún sé röng. Ég held sjálf að ég sé miklu betur til þess fallin að gera aðra hamingjusam í kringum mig ef ég sýni sjálfur mér þá lágmark sanngirni að ég megi vera það líka. Ég myndi ekki vilja nokkur maður liði fyrir mig, fórnaði eigin hamingju til að reyna að gera mig hamingjusama. Ég vil bara ég sjálf lifi fyrir mig og ég vona innilega að fleiri séu sömu skoðun. Við óskum öll fólki að lifi fyrir sig sjálft, lifi eftir eigin samfæringu og fylgi eigin draumum. Af hverju ættum við ekki að mega það við sjálf? Ekki halda samt að þau í MS trúis í alvörunni. Þetta er bara einhver ræðukeppni sem þau verða að sigra svo skóli að tapa ekki þessari blessuðu MH-MS keppni. Þau ætlaðu ekki að sigra þessa keppni fyrir ykkur í MS eða fyrir hvert annað. Þau ætlaðu að sigra þessa keppni fyrir sig sjálf og það er ekkert að því. Þau eflaust eitt ótal stundum í að æfa ræðurnar sínar aftur og skrifa þær og það höfum við líka gert. Þegar dómararnir gáfu svo stig fyrir ræður kvöldsins efast ég ekki að þeir hafi fylgt eigin samfæringu og dæmt ræðurnar eftir því sem þeim þótti gott. Ef ég tapa, þá tapa ég. Þetta er auðvitað leiðilegt en ég veit allavega að ég reyndi að sigra og ég gerði það fyrir mig. Hörður sagði að MS hugsi við en MH ég. Þetta er kjaftaði, orðið við inniheldur sjálfa þig en umræðefni lifum fyrir aðra. Aðrir eru allir nema þú, lygariðinn. Sædís laug upp í pontu og sagði Tryggvi hefði sagt að við ættum að hafa eigingirni sem lífsfyllingu. Við erum að predika fólk að lifa lífinu eftir eigin samfæringu og gera góða hluti eftir því sem maður sjálfur vill. MS-ingar sögðu að maður eigi að lifa í þágu annara. Ef allir myndi lifa í þágu annara myndi drega verulegur allir framþróun og í raun allir í framsækinni hugsun. Listamaður myndi hætta að æfa sig að mála því hann hefur náttúrulega bara mála fyrir sjálfa sig. Sprettlu bara hætta að fara að hlaupa því hann æfi sig bara fyrir sig. Hugsuður hætta að finna upp nýja hluti því hann er bara að gera það fyrir sig. Allir myndi tapa, líka þið, fáiðar. Hörður, ég er alveg sammálaður að við eigum að láta gott á okkur leiða en til þess að þið áttu að standa með bóða svo miklu meira en það. Af hverju komið ekki með alvöru rök en ekki bara valduð eitthvað náungakærlingar? Af hverju á fólk að fylgja samfæringu annara frekar en sinni eigin? Af hverju á fólk að taka hamingju annara fram yfir sína eigin? Hörður sagði að aðrir ætti að fá að njóta góðs af okkar lífi. Hörður, flott þér að komist að þessari niðurstöðu. En hvernig væri þú segður okkur hvernig tengdist umræðefninu? Það að lifa fyrir sjálfa sig þýðir bara að þú getur fyllt eigin löngunum og draumum og að þú getur lifað samkvæmt sjálfu þér. Ég vil vera góð manneskja. Svo ef ég lifi fyrir aðra, gæti ég ekki verið það.
Því ef ég væri manneskja, þá væri ég að gera það fyrir mig. MS spyr hvort þið vilji vera manneskja sem lifir fyrir sig sjálfa eða aðra. Já. Góði gestir, þið eru svo heppin að hafa styrkinn til að lifa fyrir ykkur sjálf en ekki aðra. Aldrei hætta því. Ég vona að þið þurfið ekki að vakna einn daginn samfærð að þið eigið ekki skilið að vera hamingjusöm. Ef ég er eigingjörn fyrir að finnast ég eiga það skilið, þá skal ég glöð vera eigingjörn. Eigingjörn en hamingjusöm. Á meðan MS-ingar lifa sínu óeigingjarna hamingjusnauða lífi fyrir aðra. Ég er bara bikar, stættur. Ég hef nú kannski dæmt þetta aðeins meira í alvöru að ég vita að það væri bikar að ræða, sko. Og svona stóran og fínan bikar. En ég vil byrja á að þakka Ásgeiri Trausta fyrir afbragðs fundarstjórn. Ekki bara góður söngvari og listamaður, þetta líka góður fundarstjóri. Það var mjög ánægjulegt. Heildastig keppninnar. Voru 2027. Refsistig voru gefin 11. Já, ræðumaður kvöldsins með 507 stig. Var Vigdís. Munurinn á liðunum var, hvað er ég með þetta hérna? Munurinn á liðunum var 553 stig og sigurliðið var MH.